Lahorijan karbi Rongbarim Arat CEM aphan kachetong dam. Nagaland kedai rong kimi keseng karbi Rongbarim Arat CEM aphan kachetong dam. Laswa rong along le non puta hempu komadma klar dak de derajok apor pen hurisai nang dulu. Mantu ne ke karbi hejanang bong silam ki nang dulu. Lahi alam karbi ang Autonomous Council pen talang du nang jipusi Rongbarim Arat atum CEM aphan kachetong dam. Lasilaso arong along le alam ki kepe jujji aphan CEM humri dam jipusi lam chak chipidun. News Desk report Malong News.